cheese lang ako eh. Go, go. Wala. Oy, kita ko pagka hindi pumukpok ha. Cheese. No, buso. Wait lang. Kunin mo yung pizza mo. Tapo. Ayun yung pizza niya, Mi. Eben. Cut. Nawal. Gigaya na lang. Hindi pa. Hirap naman. Isa lang. Nag-egis yung ulo nila. O, gano'n. Hindi pa kasi bro eh. Eben. Bihira naman. Nag-cheers si Dada. Wala. Sino ba? Kaya mo na. Mag-pay attention ka naman ako. Oh, Tito Liza. Ulit. Akin na yan. Oy, nasa kanya na lahat yung special card, oy. Pizza. Pizza. Oh, Eben. Maganda pag madaming naipon eh. Kuya. Ah, sunod. Ben. Paisa-isa lang naman. Cut. Oh, panalo na si Sky. Siguro laban na laban din. Wala na. Tapos na. Oh, winner. Sky's the winner. Yeah, ilalim yan. Lapag kagad. Ano ba yan? Turuan nyo naman yung nanay nyo. Oo. Hindi mo magugulat. Oy, Windows 8. Oy. Punitin mo. Ayaw na. Ako titingin nun. Oh, sige. Pizza. Tako ate. Tako. Taco. Cut. Ano? Pizza. Oy, sayata. Ay, sorry, tapakan kita. And then, Oy, hawakan nyo si Jamie. Tako. goat. Cheese. Ay, taco. Cut. Cut. Oo. Goat. Cheese. Pizza. Hoy! Uy, wag na. Ayun, natanggal. Wala ito sila